Ni ngwi pyaw ai laban shani rai ga law. Ya, Karai Kasang hpe nawku daw jau na ahkying aten du sai hte maren, ngai hku nna Chyum ga daw mi hpe hti na nngai law. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 25, kaji 14 kaw na 16 du hkra, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni, shi a sung ai lam chye nga nna, shi shanhte hpe shi a ga shaka chye lu shangun mu ai. Nye a myi Yehowa hpe tut tut a yu nga ai rai nna, shi nye a lagaw hpe sumgawn hta na shaw la ya nngai. Ngai myit garen nna, nni nkri hkrum nga nngai majaw, ngai hpe ngai hpang de kayin nna matsan dum la e. Anhte nawku hpawng hpe Karai Kasang lata hta jawm ap da ga. Asak Madu, chyeju Madu, hpung shingkang arawng sadang de hpring zup ai Wa e, ngwi pyaw simsa ai laban shani, nang Madu jaw da ya ndai nawku htingnu kata hta e, Madu hpe kamsham ai hpung masha ni ndai hte wa du zup nna, Madu hpe nawku daw jau lu ga ai, online ntsa Zoom hku nna nawku daw jau nga ga ni hpe mung, lu ga majaw mung chyeju dum ga ai law, Madu e. Anhte hpung masha ni hpe woi awn taw nga ai sagu ram kaji kaba yawng a ntsa mung grau ai shaman chyeju, shaman jaw shaman ya rit. Shanglawm nawku daw jau nga ai hpung masha kaji kaba yawng a ntsa mung grau ai shaman chyeju jahpring zup la ya rit. Madu e, ndai nawku hpawng nnan hpang ai kaw nna ngut kre ai ahkying aten du hkra, Madu Yesu a lata hta shayap da ga ai law. Amen. Sumsing lamu na anhte Wa e, na mying ningsang joi pra nga li ga, na mungdan du wa ring ga, lamu tang hta na myit dik nga hte maren, ga ntsa mung dik nga u ga law. Anhte hta ra lusha, dai ni anhte hpe jaw ya rit, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte mara hpe mung raw kau ya rit law. Gunglau nga de n sa shangun ai sha, n kajam da na shaw la rit law. N-gawn tawa hpe hkang ai ahkang hte hpung shingkang arawng sadang gaw, htani htana nang hta nga nga u ga law. Amen. Anhte a Ga e, Yesu sa nga rit. Dai nawku ahkying hpe ja sha da ya rit. Ya, ahkying aten hta ramma ni hku nna worship hte Karai Kasang hpe nawku daw jau na ahkying aten re law. Anhte tinang nga sharau na yang ratsap le e, sak hkrung ai Karai hpe rau jawm shakawn ga law. Anhte shawng nnan e, Awle le goi, Haleluya, nga mahkawn de shawng jawm shakawn ga. Awle le goi, Haleluya. Awle le goi, Haleluya. Yubak ningsin htawng na, hkye hkrang la ai Madu hpe, anhte yawng hkra myit mawng shabawn chyeju shakawn ga, Yehowa a mying ningsang hpe shagrau hkri awn ga. Yubak ningsin htawng na, hkye hkrang la ai Madu hpe, anhte yawng hkra myit mawng shabawn chyeju shakawn ga, Yehowa a mying ningsang hpe shagrau hkri awn ga. Awle le goi, Haleluya. Awle le goi, Haleluya. Awle le goi, Haleluya. Awle le goi, Haleluya. Yubak ningsin htawng na, hkye hkrang la ai Madu hpe, anhte yawng hkra myit mawng shabawn chyeju shakawn ga, Yehowa a mying ningsang hpe shagrau hkri awn ga. Yubak ningsin htawng na, hkye hkrang la ai Madu hpe, anhte yawng hkra myit mang shabawn chyeju shakawn ga, Yehowa a mying ningsang hpe shagrau hkri awn ga. Aw lale goi, haleluya, aw lale goi, haleluya. Aw lale goi, haleluya, aw lale goi, haleluya. Anhte hpang lang bai shakawn hkungga hkap la ya nga mahkawn hte e, anhte hpe galoi mung hpawsi makawp maga ya nga ai Madu Karai hpe e, rau jam shakawn ga law. Hkam la lu ai chyeju ni hpe myit dum let shakawn, hti ndang ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu. Shakawn hkungga ni hte Madu ngan de sa shang yang, hkap la shaman ya rit wa garai. Hkam la lu ai chyeju yawng gaw Madu nang jaw ai hkrai, anhte a nsam hte hpa mung n dang di lu ai. Shinggan hte sawn ma, Karai a chyeju ni wa, anhte a ntsa hta law tam nga. Chyeju shakawn ga, haleluya shakawn na, Karai mying ningsang a nga u ga law. Dai ni na ten hta, myit masin yawng mahkra hte, Karai a chyeju hpe shakawn na, la la la, Karai a chyeju hpe shakawn na. Hkam la lu ai chyeju ni hpe myit dum let shakawn, hti ndang ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu. Shakawn hkungga ni hte Madu man de sa shang yang, hkap la shaman ya rit wa garai. Hkam la lu ai chyeju yawng gaw Madu nang jaw ai hkrai, anhte a atsam hte hpa mung n dang di lu ai. Shinglet hte shakawn ma, Karai a chyeju ni wa, anhte a ntsa hta law tam nga. Chyeju shakawn ga, haleluya shakawn na, Karai mying ningsang a nga u ga law. Dai ni na ten hta, myit masin yawng mahkra hte, Karai a chyeju hpe shakawn na, chyeju shakawn ga, chyeju shakawn ga, haleluya shakawn na, Karai ningsang a nga u ga law. Dai ni na ten hta, myit masin yawng mahkra hte, Karai a chyeju hpe shakawn na, la la la, Karai a chyeju hpe shakawn na, Karai a chyeju hpe shakawn na. Anhte yawng dung nga. Jam shakawn na matu, kahti galai 74, Bama lu atung apyan hpa bu ya atoi, Myanmar lu nambat 4. Yehowa gaw nye a ntoi hte hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Kadai wa hpe ngai dai hta she nye a myit grai nga na ra ai, grin nga na ra ai. Shi gaw ru yak ai nhtoi hta shi a npan e ngai hpe makoi da li ai, shi sum a shingbyi shara hta ngai hpe magap da nngai. Lunghkrung ntsa e shi ngai hpe shadun e ngai jahtau ya dum nna htan ya e. Na myi man ngai kaw nna hkum makoi kau, masin pawt ai hte na a mayam wa hpe hkum kau da e, ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang e, ngai hpe hkum gang kau e, ngai hpe hkum jahkring kau e. Yehowa e, na a lam ngai hpe madun ya e, ngai hpe gyam yu ai ni a majaw, malang ai hku hta ngai hpe woi wa e. Hkrung nga ai ni a shara hta e Yehowa a kaja htum ai hpe ngai naw mu lu na nngai, ngai n kam taw gaw myit htum at ni ai. Anhte yawng chyawm si ga, madat nga u, dakang nga nna, na a myit dinggring nga u, rai sa, Yehowa hpe myit kaja nga u law. Anhte ya gunlawm akyu hpyi ya na matu, shayi labang kai htang. Oh, okay. Ya ahkying aten hta hkalum ga hte shana ra ai lam, ahkying aten rai na re, ningbaw hte amu madu hpe tsun jaw ai gaw. Yawng ni a lu laban rai u ga, ngu na shawng nnan yawng hpe shawng shakram ai hku rai sa law. Ya, ningbaw hte, ningtau ningbaw n lu du i, ningbaw mung magam bungli a majaw na re, ningtau ningbaw gaw ya, shi mung hpalu byin ai nga na wa sai ye, shi na matu ma ya hkying kyu hpyi gaw, shalawm ya ga. Ya ten hta gaw anhte ya byin taw nga i, yoga ana rai nga ndai, coronavirus ndai yoga ana hkya hte ya dum toi na ya anhte hpalu hte seng na i dai na, toi na byin wa rai yang ya, kau law wa i ndai anhte nga taw nga ndai America mungdan gaw, dai re majaw anhte yawng hte hkawm sa hkan mung grai naw sadi ga, ngu na, ntut na anhte tsun ai na, yawng hpe hkrum hkrum ra ra lu hkrum zup na matu gaw, ntut na anhte yawng sadi sahka let naw hkawm sa ga, na ya i, ra mara yawng hta mung anhte hpung hta ra lam ni, tinang langai hte langai mung i yawng hte matut manoi hte tsun ai na, hkrum shaga let matut na anhte nawku hpung hta mung hpe shawng nnan, hkungga lara hte tsun shana hku re law, matut na anhte magam bungli ni hta mung yawng shang lawm sa wa ga, matut na anhte ya KBCSA kaw na mung i matut manoi galaw nga ai ya sharin hpawng ni lam mi hta mung yawng hte shang lawm ga, lu ai ram i, tinang lu ai aten hkying hpe jaw matut manoi shang lawm let sharin hkaja sa wa ga, ngu na yawng hpe tsun shana hku rai sai law. Matut na anhte hpung hte seng na shana ra lam hta, du na bat hta gaw anhte hpyen koi yen tsin-yam alu hpe mung hta shinggyim la na re. Dai hta anhte, ya anhte bat shagu rai nga i, anhte bat 67 galaw nga ai rai nga ndai, anhte hpung woi sara, dai ja chyum ga hte seng na i sharin ai lam mi hta mung yawng hte, aten hpe lang mi na jaw li na shang lawm na sharin hkaja la sa wa ga, matut na anhte ni dai zawn na Karai Kasang a chyum mungga hpe lang mi sharin ya na nga ngu ga i, n loi i, anhte laga hkan mung ga yu la mai ting, anhte sharin ai lam mi hta yawng hte shang lawm yang she, sharin ya na mung i n-gun matut na shang lawm sa wa ga, matut na 60 laban, 60 laban i, ndai zawn anhte kawa la yung ndai hkrum tsup ai na, bawlung ni htawng ai i, ndai zawn na hkrum tsup ai, ndai zawn hkam ja lam hte seng na galaw lam hta mung i, kawa la ni yawng lu shang lawm yang gaw kaja i, hpa na ya anhte hkam ja lam grai ahkyak ai ya gaw, anhte myi mada i yawng hte dai ni mu, hpawt ni n mu ai rai mi grai nga ai, rai majaw, anhte ni i yawng hkrum tsup let, ndai zawn na galaw sa wa lam hta mung hkrum myit ra hte matut na galaw sa wa ga, hkan nang sa wa ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Anhte du na bat hta nawku woi na ni hta, tingnyang up gaw kanu kana maran hkawn nung rai na re, zaw awng rai na re. Anhte ndai tingnyang hte ang ai ni e, anhte n du hkrup ai rai yang, anhte ni nawn ai ni matut na bai shana hkat ga, ngu na yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re law. Chyeju. Ra ai lam shana mu ai. Ya matut nna, ginlawm akyu hte woi, ginwang akyu hpyi ai hte woi awn la na matu, shayi Labang Kai Htang hpe chyeju hte saw shaga mu. Anhte myi man langai hte sha akyu jawm hpyi la ga. Masaw hta tang e hpung shingkang de hpring tsup let, htani htana agring agrau nga ai hpan da Madu, asak daju, chyeju Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, Madu Karai Kasang Wa e, anhte naw hpe chye lu na ahkaw ahkang hkam la lu ga ai, nachying kaba la sai chyeju rai nga ai, Madu Karai Kasang Wa e, chyeju dum ai re. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe kaji kadun myi di na hpang kaw na naw a, ndai ram mi galu kaba ai, myi hpaw na na ai amyu Wunpawng sha ni byin tai lu ahkaw ahkang jaw ya majaw mung chyeju dum ai re, Madu Karai Kasang Wa e, anhte hta n ging n dan n hkum tsup ai re, chye na shut ai, n chye na shut ai yubak mara law law mung hpring jat nga ga ai, Madu Karai Kasang Wa e, anhte a shut hpyit ai yubak mara ni hpe anhte myit dum shai ai hte, galai shai ai asak hkrung hkawm sa lam hpe anhte hkam la lu na matu mung, Wa e, anhte hpe chyoi pra wenyi lam dun lam woi ya rit. Madu Karai Kasang Wa e, shani shagu anhte a galaw gumhpai sa lam hpe Wa nang galoi mung chyeju ni hpe jaw ya ai chyeju dum ai. Madu Karai Kasang Wa e, ndai anhte Wunpawng myu sha ni hpe wa awn nga ai amyu ningbaw ningla ni yawng a ntsa hta rai timung, nang wa bausi magaw n ga ya rit, nang wa ra sharawng awng ai hku shanhte lam woi awn lu mu ga, makam masham hte seng nna anhte hpe woi awn nga ai sara kaba ni, KBC hpaw awn ni, ndai anhte Michigan kaw na hpung woi wa rai nga ai sagu rem kaba sara Lagwi Bawm Lup a ntsa hta rai timung, Wa e, nang wa bausi magaw n ga ya rit, hpung masha ni hpe sagu rem ai ni, sagu hpung masha ni hpe shi atsawm sha lam woi lu ai, lam madun lu ai sagu rem kaja ni byin tai lu u ga, ra nga ai wenyi n-gun lagaw hpe Wa nang jahpring tsup shaman ya rit, Wa Karai Kasang Wa e, sara ma Lahpai Lang Doi a matu mung akyu hpyi myit dum ai, shi rai timung, Madu Karai Kasang Wa e, hpung hta ra ai lam hpe anhte hpe sharin achyin lam woi nga ai sara ma kaba re, Wa Karai Kasang Wa e, shi a gun hku dum nta hta mung shi galaw ai magam bungli hta mung Wa nang chyeju jahpring ya rit, wenyi makam masham hta su hprang ga anhte hpe galoi mung tsawra ai hte lam dun ai lam hpe matut na naw galaw gumhpai lu u ga, shaman ya rit law. Madu Karai Kasang Wa e, anhte America kaw nga ai ni, nang wa jaw ya ai chyeju ahkaw ahkang hte sak hkrung lu ai hta sha n-ga na, green card hte ndai mungchying sha lamat ni hpe hkam la lu na matu, masat masa ni hpe hkam la lu na matu mung, hkyen lajang nga ai ni, galaw gumhpai da sai ni yawng a ntsa hta rai timung, Wa Karai Kasang Wa e, nang wa shaman ya rit, langai hkrai dai hkam la lu na ahkaw ahkang ni mahkra hpe hkam la lu na chyeju ni hpe shaman ya rit law. Madu Karai Kasang Wa e, hta sha n-ga na ndai mungdan kaw nga nna, anhte mungdan de na shing n rai, laga n bung ai mungdan kaw na shaga da na ningrum ningtau ni hpe mung Wa e, galaw nga ai, hkyen lajang nga ai, hkrun lam ni hta hkawm sa nga ai, kahpu kawa kanu kana ni yawng hpe mung myit dum lu ai, shanhte a hkyen lajang lam hpe mung Wa nang chyeju jahpring ya rit, shanhte hte seng ai ningrum ningtau ni hpe shanhte lawan dagai hku na lu shaga hkam la lu na matu, chyeju jaw ya rit, ahkaw ahkang jaw ya na rai nga ai asuya ni a ntsa hta rai timung, tsawra ai hte shanhte a file ni hpe lata la nna, Wa Karai Kasang Wa e, lawan dagai hku galaw lajang ya lu na matu shaman ya rit law, Madu Karai Kasang Wa e. Ndai teng hkying hta anhte buga hpung de namhpan malu masha a majaw, hten za na lam dam nga ai ni law law rai nga ai. Tsawra ai chyeju Madu Wa Karai Kasang Wa e, Jinghpaw Wunpawng mung sha ni hpe nang Wa tsawra ai hte ndai lam kaw na mung nang Wa shalawt shakawt ya rit, shaman ya rit, ndai lam hte seng na ap nawng daw jau nga ai pat jasan ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu Karai Kasang Wa e, shanhte ra ai magam bungli hta amyu hte mungdan a matu makam masham lam hta shanhte hta ap nawng daw jau nna, anhte a hten za nga ai namhpan masha hta len nga ai ni yawng hpe shanhte hkye woi la lu na matu, Wa Karai Kasang Wa e, shanhte a ntsa hta hkumhkrang wenyi n-gun lagaw atsam marai hte hpring hpring shanhte ap nawng daw jau lu mu ga, shaman ya rit. Madu Karai Kasang Wa e, anhte Jinghpaw Wunpawng mung sha ni hpe nang Wa shadum sharai lam ni law law nga ai, ndai lam hpe mung anhte galoi mung myit dum shai ai hte, ni hte ni makam masham hta hkrung kyang la Wa e, mungkan hta dang hkrung lu ai amyu Wunpawng sha ni byin tai lu na hkawhkang hpe Wa nang jaw da ya sai. Chyeju dum ai matut na anhte shakut shaja lu na atsam marai ni hpe Wa nang shaman ya rit law. Madu Karai Kasang Wa e, ndai MIKBC buga hpung kaw shanu nga ai sagu hpung masha ni yawng a ntsa hta rai timung, Wa nang bau sin makaw n-ga ya rit. Anhte buga hpung masha ni makam masham hta lam hta bawng ring kaba wa ai hte, lam shagu hta rung rawt jat galu kaba sut su nga mu nga wa lu na chyeju hkawhkam mung nang Wa shaman ya rit law. Madu Karai Kasang Wa e, kun hku langai shagu hta galaw kumhpai nga ai magam bungli ni yawng a ntsa hta rai timung, Wa nang shaman ya rit. Ndai teng hkying hta Covid a majaw, myi ru myi tsang nna Wa Karai Kasang Wa e, magam bungli hta yak hkak nga ai ni law law mung nga nga ai, Madu Karai Kasang Wa e, ndai lam hpe mung Wa nang chyeju jaw ya rit, shaman ya rit. Yawng hpe Wa e, nang Wa hta manoi manat ai hte, kabu gara ai hte, myit simsa ai hte, hkawm sa shakut shaja lu na chyeju shaman ya rit. Chyoi pra ai wenyi ka-up kahpwi ya ai hte, ndai ana ahkya kaw na n hkrum n hkra ai sha hkam ja lu na, zet let lu na chyeju hkawhkam mung nang Wa shaman ya rit law. Madu Karai Kasang Wa e, machyi makaw hkrum na tsi rung kaw rawng nga ai kashu kasha ni hpe mung myit dum lu ai. Byi kaji ai garan n hkrum u ga, mai sai lu u ga, Madu nang Wa sin makaw n-ga ya rit. Madu Karai Kasang Wa e, anhte ndai Michigan buga hpung ni, anhte nawku hpung sha ni, anhte dang di dang dep lu ai hku na, ap nawng daw jau lu ai, sak jaw lu ai chyeju hkawhkam hpe Wa nang ngai hkrai a ntsa hkum tek shagu a ntsa Wa nang chyeju jahpring ya rit. Anhte myit hkrum myit ra ai hte nawku hpung hpe kabu gara hte hkam la lu u ga, anhte nang Wa hpang de chyeju shakawn tai hte makau grup yin ni hpe nhtoi hkrum tai lu ai buga hpung she rai lu u ga, yawng hpe wenyi hta sut hprang ai kashu kasha ni tai lu na matu Wa nang shaman ya rit. Madu Karai Kasang Wa e, anhte shinggyim masha ni gaw hpyi na lam law la nga ga ai. Wa Karai Kasang Wa e, anhte hta ra nga ai lam hpe Wa nang grau chye ya nga ndai, nang Wa mu nga ndai. Anhte hta ra nga ai ni hpe jahkum tsup ya rit, jaw ya rit. Anhte hta ra nga ai shading sharai lam ni hpe Wa nang nye shading ya rit. Hpyi na n ging n dang n hkum tsup rai tim hkye hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu nsang gang let akyu ra hpyi yang hkap la na shaman ya rit ngu, Madu Yesu Hkristu nsang gang let akyu ra hpyi ga ai, Hpa Wa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Lam akyu hpe hpyi hte woi mat wa ya ai, shayi sha labang hkai htang hpe grai chyeju dum sai law. Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ya matut nna laban alu hpe hta la na ahkying aten re. chyeju Madu, hpung shingkang arawng sadang let hpring tsup ai Wa e, na chyeju a majaw hkam kaja lu ai, magam bungli ni shachyen ja galaw hkawm sa la lu ga a majaw chyeju dum ai law, Wa e. Nang Madu hpe kamsham ai hpung masha ni, ndai ram wa du sa nna, Madu hpe nawku daw jau lu ai ahkaw ahkang jaw mung chyeju dum ai, Madu e, Madu hpe ndai alu hkungga hpe sak jaw ga ai rai timung, Madu a man hta n sat n seng n chyoi n pra ai rai timung, Madu nang san seng shapoi shapra la ya rit, Madu nang ra kadawn nga shara mi hta jai lang asung shawn la ya rit law, ndai alu ja gumhpraw ni hpe nang Madu Yesu a lata hta hpyi ap da ga ai law. Amen. Ya matu nna, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkam la na matu, anhte a tsawra hkungga ai Rev. Doctor Lagwi Bawng Lup hpe chyeju hte saw shaga law. Dai bat kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe garan kachyan na matu, ahkaw ahkang lu majaw Karai Kasang chyeju hpe ja ja shakawn ai hku re ngu. Ya, anhte shiga hkan e mung law malawng na na re i? Anhte American kaw COVID-19 a majaw, ya si ai masha 100,000 mung kru jan mat wa sai i? Matut na ya na zawn e sha, n sadi e sha nga yang gaw i, du na ra ai December praw nga yang gaw, si ai masha 300,000 de rai wa na re nga. Anhte nawku hpung masha ni hpe jahkrit ai ga n re ai, sadi na matu tsun ai re. Rai timung, anhte gaw asak gaw Karai Kasang hte ya seng ai, sadi ra ai lam gaw anhte a lit re, shim lum ai chyeju hpe jaw lu ai gaw Karai Kasang sha rai nga ai, ngu hpe mung shadum ai hte hpawn n-gun jaw mayu ai hku re ngu. Ya dai ni, lata da ai ga baw, Karai Kasang hpaw ya ai chyinghka, i, Karai Kasang hpaw ya ai chyinghka, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 11, 12, 13, daw kaba masum hpe gumhpawn re nna, tsun na hku re ngu. Dai majaw, nkau mi tsun ai i, mungga manit 20 jan mat wa yang i, grai galu ai law nga na i, nkau mi n ra ai ni nga ai, nkau mi pawt ai ni nga ai. Ngai mung mungga hpe manit 30 dat n jan na matu, grai shakut na kalang kalang tsun ai. Rai timung, kalang kalang manit 40 ram de du mat wa ai. Rai timung, ya dai bat mung mai du wa ai. Rai timung, mungga madat ai shaloi i relax i, ya anhte grai punghkum ni mung grai dam na dung ai rai majaw, sit sit de na dung ga, rai timung, anhte mungga hpe sha na hte sha n re, myit masin hte mung atsawm madat hkam la ga, ngu na lajin yu ai. Ngu na nawku hpung masha ni hpe tawngban yu ai lam langai nga. I maning, anhte ndai hpung up wa hpe nawku hpung masha ni hkra hku mu ai i, mungga htawn ai gaw, kaja ai i, n kaja ai i, galu ai i, n galu ai i, hkra hku i, nga shaloi nkau mi gaw n galu ai, manit 40, 45 ram gaw hkrak re nga i. Dai majaw, nye na mungga hpe galoi mung manit 30 de 40 lapran gaw galoi mung hkyen ai ga re ngu. Ndai gaw, i, grai hpung up wa hpang grai kaja shangun mayu na, i, ka ai lam langai nga. Ndai gaw hpa re i nga, hpung up wa mungga htawn yang da, grai pawt ai zawn re na htawn htawn re da i, chyi mi mani nna, nsen hpe chyi mi shi yawm re nna htawn ya rit ga tsun ai. Hpung up wa hpang grai tsawra na rai nga. Ngai mung mungga htawn yang, gaja wa nawku hpung masha ni hpe pawt na htawn ai n rai nga i, mungga htawn let nsen ja wa ai, myi man kang wa i, pawt ai zawn rai wa ai. Dai hpe mung chye na ya marit, ngu hpe tsun yu hku re ngu, ya anhte yawng dai bat Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 11, 12, 13 i, Karai Kasang a hpaw ya ai chyinghka ngu ai ga baw kaw mahta na, anhte jawm n-gun la ga, ngu na lajin yu ai. Shawng nnan Chyum daw kadun mi hpe hti mayu ai, ndai gaw, Shingran laika, daw kaba 3, daw kaji 7 kaw na, 5 daw de na Chyum daw re. Kadai n la da lu hkra hpaw da nna, kadai n hpaw lu hkra la da ai wa ning nga nga ai. Karai Kasang hpaw da ya ai chyinghka hpe kadai mung n la lu ai. Karai Kasang pat da sai chyinghka hpe mung kadai n mai hpaw ai, ngu ai chyum daw rai nga ai. Ya anhte pru mat wa ai laika hpe hkaja ai shaloi, anhte asan sha chye na ra ai lam nga ai. Dai gaw hpa re i nga, dai ni, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe hpaw ya ai chyinghka gaw, mayam prat kaw na lawt na matu sha n re, madu tai na matu re, ngu hpe anhte asan sha chye na ra. Dai hte maren sha re, dai ni Madu Yesu Hkristu a marang e anhte kamsham ai ni hpe hkye la ai ngu gaw, mara a mayam kaw na lawt na matu sha n re, htani htana asak a madu tai na matu mung re, ngu hpe mung, anhte chye na ra ai hku re, ngu, Myen mungga kaw tsun ai hte maren, Karai Kasang hpaw da ai chyinghka hpe kadai n mai pat ai nga re majaw, dai ni, anhte lu la da ai htani htana asak gaw, Karai Kasang hpaw ya ai chyinghka she teng ai rai yang, galoi mung sum na lam n nga ai, ngu hpe mung tsun mayu ai. Ya, daw kaba 11, 12, 13 gaw Karai Kasang hpaw dat ai chyinghka hpe anhte mu lu ai lam re, ngu i. Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe hkye la na, amyu kaba shatai na, i, hkye na matu matsing jahkrat ai. I. Rai timung, Israela amyu sha ni a mabyin hpe yu ai shaloi, i, mayam prat kaw naw rai nga ai, grau pyi yak wa ai, i, Karai Kasang shalawt na nga tsun ai a marang e, Israela amyu sha ni grau dip sha hkrum wa ai, i, nhtoi de woi shapru na, Israela amyu sha ni a prat grau nsin chyip re maga de rai mat wa ai, da i. Rai timung, Karai Kasang Hparao hpe lang hte lang, lang hte lang, mauhpa ari ni hpe madun ai, da. Ya lai wa sai mungga hta anhte jahku du hkra i, Karai Kasang mauhpa shabyin ai. Rai timung, Hparao hkawhkam gaw myit ja ai re majaw, Israela amyu sha ni hpe n dat ai. Karai Kasang jahku lang, warning jaw ai ga rai nga, warning sharin shaga ai, shading sharai ai, shadum jahprang ai, dum sanu, dum sanu ngu na Hparao hkawhkam hpe jahku lang, i, masum lang n re i, jahku lang shadum ai, Hparao hkawhkam n dum ai. Dai majaw ya, daw kaba 10, 11 kaw hpang ai shaloi, Hparao hkawhkam myit ja ai majaw, da, Karai Kasang gaw Mawshe hpe hpa tsun ai i, nga, ya hpang shadum, ari zingli langai mi Hparao hte Egutu mung a ntsa e ngai naw dat dat we ai. Dai hpang gaw da, nanhte hpe dat dat na ra ai, da. Dat dat myit dai shaloi mung da, kaja wa kalang ta sha nanhte hpe gawt kau dat na marin dai. Ya hpang shadum ngai si ari ngu ai mauhpa amu hpe shabyin na, byin ngut ai hpang gaw, nanhte hpe dat dat na re ai da, dat dat ai lam hta i, langai pyi n ngam hkra nanhte hpe atsawm re na shalawt dat na re. Dai sha n ga ai da, Egutu mungdan kaw na masha ni mung, nanhte hpe arung arai aja gumhpraw ni mahkra jaw nna, pru wa sanu law ngu na tawngban na pyi naw, nanhte hpe shan Egutu mungdan kaw na shalawt dat na ra ai. Hpang jahtum hpa tsun ai, Israela myu sha ni a masha shagu, Mawshe, Arun ni gaw, Hparao hkawhkam a man hta, Egutu salang agyi ni a man hta, Egutu masha ni a man hta, myi man pa ai hte pru wa lu na re. Myi man pa ai hte pru wa lu na re. Karai Kasang hpaw ya ai chyinghka hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe shapru dat ai, shapru dat ai. Hparao hkawhkam gade pat da ai rai tim, shalawt dat ai gaw Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang shalawt dat ai chyinghka kaw na Israela amyu sha ni pru wa ai shaloi, anhte hpa hpe mu lu i nga, lawt wa ai sha n ga i, mayam prat re majaw grai matsan mayan ai na pru wa n rai nga. Chyum laika gaw hti yu shaloi grai lu su na aja gumhpraw ni hpring tup hte pru wa ai hpe mu lu ai. Egutu mungdan masha ni jaw dat ai. Hpa majaw jaw ai i? Labau laika ni hpe hti yu ai shaloi, Israel myu sha ni shaning 400 ning tup, yan ram, mayam yam sai re majaw, ndai yam da ai mayam jahpu, lup a hka jaw ai ga rai nga, jaw ai. Karai Kasang lajang ai lam gade mauhpa ngu gaw, shaning 400 ning tup, mayam yam timung, mayam jahpu lu na hkum tsun, asak hkrung na matu pyi n lu ai npu gaw, ya Karai Kasang hpaw ya ai chyinghka hku na pru wa ai shaloi, prat tup n lu sai ngu na myit ta ai, myit pyi n myit yu ai manu jahpu hpe Egutu masha ni jaw dat ai a marang e, Israel myu sha ni nga mu nga mai lu su hte pru wa lu ai. Dai majaw chyum mungga gaw tsun ai i, anhte masha hpe masha n jeyang ra, Karai Kasang jeyang na re. Karai Kasang jeyang ai shaloi, Israel myu sha ni tara rap ra ai lam hpe bai lu ai sha n ga, shaning 400 jan ning tup mayam yam sai re majaw, hpaji hkum hka mung hkam la lu ai, hpaji hkrum hka mung hkam la lu. Dai majaw, Karai Kasang hpaw da ai chyinghka hku na anhte pru wa ai rai yang, i, ra n rawng ai lam n nga ai sha galoi mung hkum tsup nga ai, ngu ai hpe ndai hpaw dat ai ja chyum ga hpe hti yu hte anhte mu lu nga. Hpa majaw, Hparau hkawhkam gaw ya na zawn e dat ai i? Karai Kasang tsun ai, kasha alat ni yawng si na nga hte maren, Egutu mung ting, Hparau hkawhkam a kasha alat kaw na htaw bawng dung taw nga ai, bawng dung masha kasha alat du hkra, dai pyi n ga ai, dusat yam nga ni yawng a kasha alat ni, dusat alat ni yawng du hkra, si ru mat wa ai. Egutu hkawhkam kajawng ai a marang e, pru wa sanu law, ngu na pru wa shangun ai. Hparau hkawhkam wa myit n hkawn shi kaw na pyi, Egutu masha ni gaw Israel myu sha ni hpe pru wa na matu lajin taw sai. Ja gumhpraw ni jaw ai lawan hte pru wa sanu, nanhte a Karai Kasang gaw mauhpa shabyin lu ai Karai Kasang re hpe anhte chye sai, hkap la sai. Israel myu sha ni pru wa ai. Pru wa ai lam gaw Karai Kasang bau sin ai lam, sharin shaga ai lam hte, yahtaw Karai Kasang masat da ya ai Hkanan mung de mu ai aten du hkra, Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe shani hta, shana hta bau sin ai lam ngu ai hpe, daw kaba 13 jahtum du hkra gaw mu lu u ga re. Ya Karai Kasang tsun ai, dat dat du nga hte maren Israel myu sha ni pru wa ai, pru wa. Ya hpang jahtum ana zingli a marang e, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, langai mung n nga mai ga rai nga. Tingnyang gaw dung ai Hparau hkawhkam a kasha alat, htum rin rin ai mayam num a kasha alat, Egutu mung ting na kasha alat, dusat yam nga ni yawng a kasha alat ni yawng si na re. Htawng e bang da ai bawng dung ai ni a kasha alat ni mung si na re. Dai lam ni gaw da shawng de mung n byin ga ai da, hpang de mung Egutu mung gaw kalang mung bai byin na n re. Yawng nta shagu kasha alat ni si jawng ai re majaw, Egutu mungdan ting nta langai n ngam hkra, sharung shayawt kaba hkrum ai, sharung shayawt kaba hkrum ai. Dai hpe yu yu ai shaloi, kasha alat hpe, amyu shamyit matsang hku na, matsing hku na shawng nnan sat ai gaw, Hparau hkawhkam rai nga. Rai timung, lu sat ai i? Lu sat ai daram gaw lu sat nga ai. Rai timung, kasha alat rai nga ai Mawshe lawt wa ai, Karai Kasang a marang e. Ya, Karai Kasang bai jeyang ai shaloi, Hparau hkawhkam kaw na Egutu mung ting hta nga ai kasha alat ni hpe Karai Kasang kalang bai jeyang ya ai. Dai hpe yu yang, Egutu shi hkai hte maren dan la lu nga ai, ngu hpe mu lu ai. Yawng si ayai mat wa timung, Karai Kasang matsun ai, Israel myu sha ni, nanhte hpe gaw hkra lu na n re, ndai si ari, rai timung, nanhte hkan shatup ra ai lam nga ai. Dai gaw hpa re i nga, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, htinggaw mi hta sagu kasha langai hpra la mu da. Ndai sagu kasha gaw n hten ai, ladu hkrum ai sagu ala rai ra ai, da i. Shana yup tung rai yang, dai sagu hpe sat nna, sai hpe chyinghka kadawn kaw lahkawng maga de chya da ra ai, da. Chyinghka kanoi, da, ndai kaw chya da ra ai, ngu nna sagu ashan hpe nanhte wan hte kakang nna, nta kata kaw nanhte htinggawng masha ni hkum hkum ra ra hte sha ra ai. Ndai sai hpe mu ai rai yang, si ari galaw na matu du sa ai wa, ndai sai hpe mu rai yang, lai mat na re. Sai n chya da ai nta kaw na kasha gaw shamyit kau na re. Karai Kasang tsun ai hte maren, Israel amyu sha ni galaw ai hte maren, si ai kaw na lawt ai. Chyum laika hpe yu yu ai shaloi, Karai Kasang gaw atsawm sha tsun nga ai. Sai hpe chya da ra ai. Gade a sai? Sagu kasha, gara zawn e sagu kasha rai nga ai. Ana n kap ai, i, grai ladu hkrung sai sagu kasha rai ra ai. San seng ai sagu kasha rai ra ai, ngu hpe tsun ai rai nga ai. Dai hpe anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, i, shalai mat wa ai, shana kaw sha ai sagu kasha gaw, Chyum laika kaw Karai Kasang a sagu rai nga ai Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang wudang ntsa kaw hkaw kau ya ai sai a marang e, anhte mara kap ai ni si ari hkrum ai kaw na hpa byin ai, anhte lawt wa ai. Dai hte maren sha re, ashan hpe sha ai shaloi mung da Karai Kasang tsun ai, nanhte wan hte kakang nna sha ra ai yaw, da i, katsing n mai sha, shadu nna kaprawng nna mung n mai sha, wan hte ju na nan sha ra ai. Lachyum gaw hpa re, wan ngu gaw kahtet ai i, kahtet kamawt re ai, zingri zingrat re ai, machyi makaw re ai lam hpe hkum hkra ra ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Ya dai ni Madu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw ntsa n hti shi yang, shawng nan hkam ra ai lam gaw, wan zawn e kahtet ai, zingri zingrat ai, machyi makaw re ai, jam jau jam hkau hpe hkrum sha ai lam hpe tsun ai ga re. Dai majaw, dai shan hpe sha yang, Israel ni hpa byin na taw? Chyum laika kaw yu ai shaloi, dai shana Karai Kasang tsun ai hte maren, sagu kasha a ndai shan a marang e, hpang shani Israela amyu sha ni, Egutu mung kaw na pru wa ai shaloi, Egutu mung kaw na pru wa ai shaloi, Chyum laika gaw hpa ka ai i nga yang, ndai Israel amyu sha ni a kata gaw, da, dai hku ka nga ai, pru mat wa ai, Shakawn Kungdawn laika 105 kaji 37 gaw, shi a masha ni hpe aja gumhpraw hte shapraw woi wa nna, da, Israel amyu sha ni a lapran hta yaw, shi a amyu hta kataw ai mi n nga ma ai, da, kataw ai masha langai mi mung n nga ai, da. Tsun yu ga gaw, n-gun yawm ai, machyi makaw re ai, n kung n gang re ai masha langai mung n lawm ai, ngu hpe tsun yu ga rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte poi daw sha ai shaloi, rai mung tsun tsun ai, Madu Yesu Hkristu a hkum a malai rai nga ai muk hpe sha ai shaloi, dum ra ai lam nga ai. Hpa hpe dum ai? Chyeju hpe dum ai ga rai nga ai. Hpa chyeju re ai dai gaw? Madu Yesu Hkristu tsun ai, nye nma a majaw nanhte a ana ni chyeju hpe anhte dum nna sha ai rai yang, anhte mung ya dai ni, anhte a hkawm sa ai, hkam kaja ai chyeju hpe hkam la lu ai, myit masin ana, hkumhkrang ana ni mat sai, ngu ai lachyum rai nga ai. Rai timung, anhte chye na n shut na ahkyak ai. Muk gaw magic n re, myit le n re i, muk hpe sha na mai mat wa ai, ngu na tsun ai ga n re. Rai timung, Karai Kasang a hkumhkrang a malai rai nga ai muk hta dum ra ai lam nga ai, dai gaw chyeju, dai chyeju gaw hpa re? Madu Yesu Hkristu shamai shatsai ya ai chyeju hpe anhte myit dum nna sha ra ai ngu lachyum re. Dai majaw Israel amyu sha ni Karai Kasang tsun ai hte maren galaw ai, hpang shani mayam prat kaw na lawt mat wa ai shaloi, langai mung machyi makaw n lawm ai. Anhte yup shing hkan e yu ai shaloi i, nkau mi gumgai dingla ni hpang leng kaw htaw ai, nkau mi ba ai, i, nkau mi lam n lu hkawm ai rai majaw, i, daw hkrawng ni jum na hkawm ai. Dai hku n re, dai shut ai ga rai nga. Chyum laika hku yawng yawng zeng, ma mung zeng ai, masha kaba mung zeng ai. Hpa majaw, ashan hpe ju nna sha ai a marang e, Madu Yesu Hkristu a nma a marang e, ana ahkya ni yawng mat ai chyeju hpe lu la ai, ngu hpe mu lu ai. Madu Yesu tsun ai, ya ndai gaw nye a shalai wa ai lusha poi daw rai nga ai. Ndai shalai mat wa ai lusha poi ngut ai hpang, hpang shani nanhte mayam prat kaw na lawt na re. Rai timung, da Madu Yesu Hkristu hpa tsun ai. Rai timung, nanhte muk katsing sha mai la mat wa ai yaw, nanhte hte rau lawm mat wa ai. Hpa hpe tsun yu ga, anhte Chyum laika gaw matsi ngu gaw, i, mara rai nga, matsi kachyi mi sha rai timung, dai a marang e, anhte muk ni yawng kaba wa, yet wa, i, mara mung kachyi mi galaw law, law law galaw law, mara gaw mara sha re ai majaw, mara lu yang, Karai Kasang shawng kaw n san seng ai ngu lachyum rai nga. Dai majaw, dai na anhte poi daw shang ai, i, shana sha ku shang ai, Karai Kasang a shalai wa ai lusha hpe sha ngut ai hpang, hpang shani gaw nanhte hpa byin ai? San seng ra ai, san seng ai chyeju hpe lu la ai, san seng ai hte Egutu mung kaw na pru mat wa ra ai, ngu ai hpe Karai Kasang tsun ai ga rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte shalai mat wa ai poi daw a marang e, dai ni Madu rai nga ai Madu Yesu Hkristu a shana sha ku de shang ai shaloi, anhte ging dan nna, anhte san seng nna, poi daw shang ai n re. Poi daw shang ai a marang e, dai poi daw kaw lawm ai chyeju a marang e, ngai gaw dinghpring ai wa rai sai, ngai gaw san seng ai wa rai sai, ngai gaw awng dang ai wa re, ngu ai chyeju hpe lu la ai wa re. Kalang kalang anhte i poi daw shang ai rai yang, mara nga ai ni n mai shang ai, i mara lu ai ni n mai sha ai nga anhte na ga na re. Mara nga ai masha, mara lu ai masha hte n mai sha ai rai yang, hpung up naw, hpung up wa kaw na hkawn pyi naw, poi daw galoi mung lu jaw na n re, lu shang na n re, lu sha na n re. Dai ni, Karai Kasang tsun nga, shalai mat wa ai poi lusha ngut ai hpang, Israel masha ni san seng ai hte pru mat wa lu ai. Mabyin, Egutu mung hta da, si mang n taw ai nta langai mung n nga sai majaw, Egutu mung e sharung shayawt kaba rai nga ai da. Dai majaw, Yehowa hpe sa naw jaw na matu, nye amyu kaw nna pru mat wa mu, ngu na Israel amyu sha ni hpe Hparaw hkawhkam gaw matsun ai da, ahkang jaw ai. Israel amyu sha ni pru mat wa, pru mat wa ai shaloi mung san seng ai hte pru wa lu ai ahkang Karai Kasang jaw ya nga ai. Kaw na Israel amyu sha ni pru mat wa ai shani gaw, ga shani hpe sha ni Egutu mung e sa shingbyi nga ai aprat gaw, 430 ning rai malu ai. Egutu mung kaw nga ai 430 ning rai sai, 430 ning du ai shani hta nan, hpa byin ai, pru wa ma ai. Lai wa sai shaning 430 ning hta hku hku nna lusha lu na matu, Egutu mung de shang wa ai shani hte, dai ni madu langai hku na san seng ai hte Egutu mung kaw na bai lawt wa ai shani gaw, lani mi sha re. Karai Kasang a hpaw ya ai chyinghka gade mauhpa re, ngu hpe mu lu nga. Shang wa ai shaloi gaw, anhte zawn e refugee rai nga ai. I, dai refugee lusha masha ni mungdan kaw lusha lu na matu, tinang mungdan kaw yak nna, masha ni mungdan kaw bungli galaw na matu, du sa ai ni rai nga ai. Rai timung, ya shaning 430 ning hpring ai Karai Kasang hpaw ya ai hpang, bai wa ai hkrun lam hta, amyu kaba, mungdan hpe madu ai ni tai wa ai. Moi da zawn e myi man kaji ai masha mungdan kaw shang wa ai ni, Chyum laika gaw tsun, Egutu mung masha ni, hkawhkam salang agyi ni a man hta myi man pa ai hte bai lu wa lu ai. Shang wa ai shani hte pru wa ai shani gaw lani mi sha rai timung, Israel amyu sha ni a madang rai shai mat wa ai hpe mu. Dai majaw, anhte a prat hta kalang kalang, tinang asum jaw kau da ra ai lam ni nga ai, kalang kalang tinang a prat hta hkrat sum kau ra ai, hkrat sum kau da ai shara ni nga na re. Rai timung, ya ndai lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang hta, Karai Kasang hte rau sha rai ai rai yang, dai shara gaw, nang sum kau da ai shara gaw, nang hkrat sum nga ai lam hta, Karai Kasang gaw nang hpe hkungdang ai lam bai shabyin na re, shabyin na re. Ya ndai gaw nga taw nga ai ni, anhte mahkrum madup nga ai ni nga na re. Lai wa sai, anhte Malaysia, law malawng anhte Malaysia kaw na sa re majaw, lai wa sai ten hta anhte Malaysia gaw gara hku nga ai, gara hku jam jau ai, nkau mi myit htum myit hten re nna, yahtaw lam makau kau du hten bya mat ai ni law law nga ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang hpaw ya ai chyinghka marang e America mungdan du ai, i, myit mada lam ningnan ni bai lu ai, n-gun atsam ningnan ni hte, dai ni nawku hpung shagu kaw, hpungtau ni, hpung sara ni, grai myit su ai hku na, myi man pa ai hku na, bai asak lu hkrung ai. Lai wa sai aten hta Malaysia kaw gara hku nga ai rai timung, dai ni Karai Kasang hpaw ya ai chyinghka kata de shang nna asak hkrung ai shaloi, lai wa sai aten hte naw bung ai, n bung sai. Israel amyu sha ni a dai rai nga ai. Shang wa sai myi man kaji e, ya myi man pa ai hte pru wa lu ai, shaman chyeju hpring ai hpe mu lu ai. Karai Kasang shabyin lu ai hpe mu nna, Israel amyu sha ni sha n re, Egutu amyu sha ni mung, shanhte kamsham ai Egutu hpara ni law malawng gaw majoi sha rai nga ai, masha galaw ai sha re, yawng a ntsa hta nanhte a Karai Kasang, Israel amyu sha ni a Karai Kasang nga ai law, ngu hpe kam ai re majaw, Egutu mung kaw na Israel amyu sha ni pru wa ai shaloi, Chyum laika gaw hpa tsun ai? Amyu kaga law law ni mung, Israel amyu sha ni hte rau pru wa ai. Amyu kaba law law ni nga tsun ai. Egutu masha ni mung lawm na re, kaga mung chying sha ni mung lawm na re, kade lawm ai re gaw ngai n chye. Chyum laika kaw gaw pru wa ai yawng sen kru re nga i. Rai timung, ma ni de num ni pawng yang, wan lahkawng re nga tsun. Galoi mung tsun ai. Egutu mung de shang wa ai shaloi, htinggaw mi sha rai nga, marai 70 jan. Ya Egutu mung kaw na Karai Kasang hpaw ya ai chyinghka hku na bai pru wa ai shaloi, htinggaw mi n rai sai, amyu langai tai wa, marai 70 jan kaw na wan lahkawng de du wa. Hpa majaw, Egutu mung gaw Israel amyu sha ni grai pyaw na, nga mu nga mai na, ma law law lu shangai na, law htam wa i, n rai na re, mayam prat hte re majaw, lusha kadawn ai, myit ru myit tsang ai, i hpa hkum tsup ai lam n nga, gara hku re na masha law htam wa, Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang hpaw ya ai chyinghka ngu gaw mauhpa rai nga ai, ngu hpe mu lu. Matut na bai anhte Chyum laika bai hti shaloi, ngai atsin yang gaw n hti dan sai. Daw kaba 11, 12, 13 bai anhte nta de bai hti yu ga. Jahtum daw de du mat wa shaloi, Karai Kasang Egutu mung kaw na shalawt dat ai. Shalawt mat ngut ai hpang, Karai Kasang gaw Israel amyu sha ni hpe hkan nang hkan sa ra ai lam masum hpe tsun ai, tara jahkrat ai ga ra nga. Nanhte dai hpe, dai tara hpe nanhte hkan nang ra. Nambat langai, nanhte kashu kasha shaprat ai kaw na kasha alat, yam nga kaw na shawng nnan shangai ai dusat alat ni yawng gaw, nye a matu rai ra ai, nye a matu rai ra ai. Dai ni anhte htam shi lu bang ai ngu gaw, Karai Kasang a matu, Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang hpe jaw ai rai nga. Anhte kanu kawa ni law law tinang kasha, i shawng nnan shangai ai kasha magam, kasha alat ni hpe gaw law malawng anhte kaji shaloi gaw i Karai Kasang hpe ap ya ai. Amu gun u ga, hpung magam gun u ga, Karai Kasang jai lang u ga. Gara kaw na sa ai, Chyum laika kaw na sa ai rai nga. Nga mai ma ni gaw Karai Kasang hte n seng sai i? Yawng Karai Kasang hte seng ai. Rai timung, kasha alat gaw Karai Kasang a matu re. Bat mi hta sanit ja nga ai, sanit ja yawng gaw Karai Kasang hte seng ai shani chyu rai nga ai. Rai timung, laban nhtoi gaw hpa byin ai? Karai Kasang hte seng ai chyoi pra ai nhtoi re. Anhte madu ai arung arai ni, ja gumhpraw ni mahkra mung, Karai Kasang hte seng ai. Rai timung, htam shi hta na htam mi gaw Karai Kasang hte, Karai Kasang madu ai, Karai Kasang a matu san san re, ngu ai lam hpe tsun ai. Dai lam hpe hkan nang ra ai. Nambat lahkawng, nanhte Egutu mung kaw na ngai shalawt dat ai, pru mat wa ai nhtoi hpe nanhte prat tup n mai malap ai. Nanhte a ban hta n re, shangai wa ai ban ni mahkra prat tup nanhte dai shani hpe dum nga ra ai. Ya anhte shalai wa ai poi du yang, anhte Ju amyu sha ni, gara hku sha ai ngu hpe lai wa sai ten na, anhte nawku hpung shang kaw na, nawku hpung shang nkau mi, anhte nawku jawng npu htap gaw, anhte kalang sha ga sai i, Rabbi, dai Yuda hpungki dan sa na, gara hku sha ai ngu hpe anhte lawm ga sai. Tsun yu ga gaw, shanhte grai manu shadan ai. Shanhte lusha langai hpa hta lachyum rawng nga ai. Ndai lachyum ni mahkra gaw, shalai mat wa ai poi shana gaw, sha ai lusha hte raw, mabyin hte raw. Hpa majaw Karai Kasang tsun ai, dai shana hpe nanhte galoi mung dum nga ra ai. Masum, lani mi nanhte a kasha ni san na re, da, awa e, anu e, dai shalai mat wa ai lusha, anhte hpa majaw ya du hkra sha ra ai, ngu san ai shaloi, tsun u da. Israel myu sha ni, anhte a kaji kawa ni hpe Egutu mung kaw mayam yam taw nga ai kaw na, shalawt dat dai gaw, Karai Kasang Yehowa re ai ngu hpe, nanhte a kashu kasha ban hte ban, ban hte ban, nanhte ginlen mat wa ra ai. Dai masum hpe nanhte hkan nang ra ai. Karai Kasang tara jahkrat ai ga rai nga ai. Anhte myit yu na lam nga, Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe ya Egutu mung kaw na shalawt dat ai se, shalawt dat ai she nga, ya gara hku na shalawt dat na ya tara bai hkan nang ra ai i? Karai Kasang pyi she shalawt sai gaw, Egutu mung kaw na pru hte gaw, dingdung dingda, sinpraw sinna gara de, Israel myu sha ni bra wa mayu ai de, bra sanu ngu na Karai Kasang shalawt dat ai n re. Dai ni Israel myu sha ni hpe Karai Kasang shalawt dat ai ngu gaw, Karai Kasang san da ya ai Hkanan mung de shang na matu re. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte kamsham ai ni hpe Madu Yesu Hkristu sai a marang e, yubak a ari rai nga ai si ai kaw na shalawt dat ai ngu gaw, anhte kam ai hku asak hkrung na matu n ni? Madu Yesu Hkristu ra sharawng ai hku asak hkrung na matu shalawt dat ai re, lawt ai ngu ai, freedom ngu ai kumhpa hpe lu la. Ya dai ni Israel myu sha ni dai rai nga, Israel myu sha ni hpe awng dawng jaw dat ai. Dai awng dawng gaw hpa galaw na matu re? Karai Kasang hpe du ai shara, du ai aten kaw wang lu wang lang, kasang galang, nawku daw jau lu na matu re. Dai ni anhte kamsham ai ni hpe Madu Yesu Hkristu jaw da ai awng dawng ahkaw ahkang ngu mu, anhte du ai shara, gara ahkying mi rai rai, jam jau ai mi rai rai, pyaw ai mi rai rai, Karai Kasang hpe anhte n daw n tsang galoi mung, wang lu wang lang, nawku daw jau lu na matu rai nga ai. Dai ni anhte freedom ngu ai Hkristan ni, Madu Yesu a marang e dai lut lat sai, kam ai hku mai nga ai, dai hku yin n re. Chyum laika gaw, Israel myu sha ni lawt ai, lawt ai kaw hkan nang ra ai lam ni nga ai. Dai ni anhte democracy ngu dai rai nga ai. America du yang hpa mung mai galaw ai i, hpa mung mai lu sai, mawtaka mung kam ai hku mai kau ai, n mai ai i mai, chyam yu le, i, chyam yu le, tara nga ai. Tara gaw asak hkrung ai, tara hte raw asak hkrung ai hpe she, lut lat ai sha, tinang hkai tinang wang lu wang lang asak hkrung lu ai, ngu ai lam rai nga ai. Hpang jahtum daw de, hpa tsun ai nga, Karai Kasang gaw da, Egutu kaw na, htaw Hkanan mung de woi wa ai shaloi, gara lam hku na woi wa ai nga, Chyum laika gaw gara hku ka ai nga, Hpilisti mung hprang ai lam, hprang ai lam hku ni nga timung, Egutu kaw na Hpilisti mung hpe lai re nna, htaw Hkanan mung de sa yang, ni ai rai timung da, Karai Kasang gaw shanhte hpe dai lam hku n woi wa wu ai. Ni ai lam hku n woi wa ai da, Karai Kasang gaw gara lam hku woi wa i nga, Chyum laika gaw gara hku kai nga, nawng hkyeng makau nam lam hku woi kawai wa wu ai. Htaw, gau tsan ai hku na she, kawoi nna woi wa ai da. Hpa majaw i nga yang, Chyum laika gaw tsun ai. Hpilisti mung hpe hprang e na lai mat yang, ndai gaw hpyen ni nga ai re majaw, hpyen ni hpe shi amyu sha, Israel amyu sha ni mu nna, kajawng nna, Egutu mung de bai wa mayu ai myit rawng na tsang na re, rawng na tsang na re. Ya, Chyum laika gaw, Karai Kasang Israel amyu sha ni hpe shalawt dat ai ngu gaw, Egutu kaw na pru mat wa na matu re. Egutu de bai nhtang wa na matu n lawm ai. Dai ni anhte hpe Madu Yesu Hkristu shalawt dat ai ngu gaw, mara kaw na, yubak kaw na, si ai kaw na lawt na matu rai nga ai. Mara de kalang mi bai gumhtawn bang na matu n ra sharawng ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, Egutu mung de bai wa mayu ai myit n rawng na matu, gumwai hku na, taw kau san ai namlam hku na woi wa ai. Ya anhte Google yawng lang ai, Google Map kaw check yu ga i. Taw Egypt kaw na Israel nbungli pa de, nbungli jawn yang, ni dik htum ai, jawn yang minit 20 sha na ai, nbungli de. Minit 20, ya lung wa de kalang ta du sai i, ani sha re. Mawtaka tinang, mawtaka de tinang gau yang, nayi 28 sha na ai. Bus ka jaw yang gaw, lani mi na ai, lani mi na ai. Lam hkawm yang gaw, nhtoi 10 ya ram sha na ai. Israel amyu sha ni gade na ma, shaning 40 ning na ai. Hpa majaw, hpa majaw, Israel amyu sha ni hpe Karai Kasang shalawt ai gaw, Egutu mung kaw na pru mat wa na matu re. Rai timung, lam hte lam, lang hte lang, lang hte lang, Israel amyu sha ni hpa myit ai? Egutu kaw na pru mat wa na matu myit ai. Egutu de bai nhtang na, wa na, ngu ai mayam myit ni bai rawng taw nga ai re majaw, Karai Kasang Madu myit rawng na matu, sharin shaga ai a marang e na ai lam re. Daw kaba 13, 16 daw de hti shaloi, Israel amyu sha ni pru mat wa ai shaloi, Yawsep a n rawt n ra hpe mung hpai re na, taw Hkanan mung de hpai mat wa ai. Dai hpe yu shaloi anhte yawng dum na re. Yawsep shi si shaloi hkyet kau da ai, nye mang hpe gaw hkum lu, tawn da u. Lani mi nanhte hpe Karai Kasang Egutu mung kaw na Hkanan mung de bai woi wa ai shani she, nye mang hpe mung nanhte hte rau hpa byin ai, bai la wa u. Yawsep a makam rai nga ai. Ya Yawsep si na gade na hkra, mayam yam taw re n chye, masha ban hte ban, ban hte ban galai mat wa sa na re. Grai na sa na re, rai timung, Yawsep kam ai lam nga, shi prat hta n lawt timung, lani mi Karai Kasang gaw shalawt na re ngu ai hpe kam ai, myi hte n mu ai, tinang hkum tinang n hkam sha ai, rai timung, makam hte chye ai. Dai ni makam ngu dai rai nga, makam ngu dai re. Anhte a dinghku kata, anhte a dinghkrai asak aprat hta Karai Kasang shabyin na ngu ai lam ni hpe, anhte kalang kalang ya n lu ai, ya n mu ai rai yang, Karai Kasang gara hku law, ga san law law san ai. Ya grau nna i, lai wa sai aten hta anhte grai re na kyu hpyi ai, i, ya du hkra, ya ne program kaw shalawm ai i, Wunpawng mungdan awng dawm lu na matu, ngu ai. Matsing jahkrat na hpyi ai ga rai nga. Ya ngai gaw sakalung pyi gaw kaba dat ai i, malap na san na awng dawm. Ya ne chyi mi na mat wa yang, hpyi masha nau n nga mat sai. Hpa majaw, anhte myi hte yu, anhte machye machyang hte yu na n mai byin ai law, ngu nna n kam hpyi mat wa. Ya dai ni, Israel amyu sha ni hpe shalawt ai gaw, ningbaw ningla ni n re. Israel amyu sha ni hpe hkye la na ngu ai gaw, tsun ai gaw, ningbaw ningla ni n re. Karai Kasang tsun ai re. Hpa majaw, Karai Kasang gaw shalawt lu ai, shabyin lu ai Yehowa Karai Kasang re, ngu hpe, Chyum laika hku na mu lu. Yawsep a asak hkrung lam hku na mu lu nga ai. Dai majaw, dai ni, anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang hpaw da ya ai chyinghka nga, Karai Kasang hpaw da ya ai chyinghka nga. Ya nkau mi, America du wa ai, du shaloi gaw, nta gaw kyu hpyi nga i shaga ai, hpa majaw, Malaysia kaw na America de lu du wa ai majaw, chyeju shakawn nga i. Lahkawng masum ni na, bungli galaw na chyi mi ba wa yang, ga, Malaysia kaw she grau pyaw zawn zawn i, Malaysia kaw pya da de hprawng ai prat hte grau na marit ai zawn zawn nga jahta ni nga. Dai Israel amyu sha ni Egutu mung de bai wa mayu myit sat rai nga, bai wa mayu myit sat. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shalawt dat dai. Madu Yesu Hkristu mara kaw na anhte hpe hkye la ai ngu gaw, mara kata de bai gumhtawn bang na matu n re. Anhte chye na ra ai lam, Karai Kasang hpaw da ya ai chyinghka teng ai rai yang, teng ai rai yang, shang wa ai shaloi, kajawng kaja re na Israel myu sha ni shang wa ra ai rai timung, Egutu mung de pru wa ai shaloi, kabu ai de pru wa lu ai. Kaji wa, shang wa ai shaloi, Egutu mungdan de myi man hkyum hkyum rai na shang wa ai rai timung, pru wa ai shaloi myi man pa na lu pru wa ai. Lu pru wa ai. Dai ni anhte a asak prat mung dai rai nga ai. Anhte a asak prat. Dai ni anhte gara zawn e du rai timung, Karai Kasang hpaw da ai chyinghka re ngu, anhte kamsham ai rai yang, lani mi anhte mungdan de anhte nhtang wa shaloi, myi man pa ai hte, kabu ai hte, amyu kaba tai ai hte, mungdan madu tai ai myit sat sat hte, anhte hpe nhtang wa lu na re. N tsang ai. Karai Kasang hpa tsun ai, sumwi shadaw hte ngai bau sen na, shana hta wan shadaw hte ngai lam madun na re. Dai ni Karai Kasang anhte hpe shalawt dat ai, lawt dat ai, nanhte kam ai de sa manu, byin yu ku byin manu, ngu na shalawt dat ai ni re. Aten shagu, ahkying ten shagu hta Karai Kasang gaw anhte hpe shani shana yu nga ai, lakawn nga ai, bau sin nga ai, Yehowa Karai Kasang rai nga ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai. Anhte yawng a matu, Karai Kasang hpaw ya chyinghka ngu ai wenyi shak hpe htawn shalai ya ai, sara hpe chyeju dum ai, sara ntsa grau nna, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hkam la u ga law. Ya, ndai nawku lamang hpe hpungdim da na matu, mahkawn hti hkum 426 ngut ai hpang, hpung up wa shaman ya hte, amen masum lang hte hpungdim da na re. Karai Kasang a n-gaw n-wai tsawra myit, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju, Chyoi Pra Wenyi a lam woi ning shawng ai, Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi masum rai ting langai sha rai nga ai, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu kaw na, myit masin hkumhkrang hkam kaja ai chyeju, machye machyang htau li htau la nyan hpaji hte, galaw nga ai bungli bungsi ni hpe ngut hkre awng dang ai du hkra, lu galaw ai atsam marai myit ningja, hpraw san ai myit masin ni sha n-ga, nang wa kaw na alak mi du sai, makawp maga ai hte shim lum ai chyeju gaw, dai ni nang wa nawku htingnu de sa nna, nang wa hpe nawku daw jau nga ai nang wa kashu kasha ni langai hpra, ntsa hta mung, dai ni online ntsa hku na mung, nawku htingnu de sa nna mung, nang wa hpe nawku daw jau nga ai Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpung masha ji nban yawng a ntsa, dai chyeju nlang hte gaw ya kaw nna htani htana e grin nga u ga law. Amen. Amen.